Kulumka friend chong norong jot tonono ani kaisa request ongkha tolao norong photo nugui mankha o photo o khoroksa je bwrui tongnai omo hwnkha hwnkhe ani bisi sachuri klaio hwnkhe bini bokhoro kisa disturb tongo norong nugui mankha bini yagrogo sikolo khajak hwnkhe chwng bono prai ni khawui mangno ma tonio hwnkhe kintu sob somoi khai tongnani amo to sombab ya hwnkhe bono tukunani khinani chanani to jora rwna nanga afuru khulukfuru no bo thangnai robibar o nokni nongkhor thangkha 5 tarik ni dino sarik ni 3 ta somoio bo kwmao tabukbo chwng bono nutugui naikha nutugui naimani manya ongtongkha haini bagui norong ni thani kaisa request norong bono je jaga o nugui tongkha hwnkhe o contact number o kisa kwrwng hindi omo bini nokni borokni number hwnkha hwnkhe bini mung hwnkha hwnkhe tuisa debborma bini para hwnkha hwnkhe gulirai bari hwnkhe thana hwnkhe tui bisramgonj hwnkha hwnkhe jompuijola RD block ni under o klaio hwnkhe bini bwsabo masa tongo 3.5 bosorok ongkha na khoroksa chwla hwnkhe norong ni thani aswkna ani koimung please norong bono je jaga o phano nugui tongkha hwnkhe jeska phano o contact number o kwrwng hindi chwng bono nutugui manya onsogui tongkha haini bagui se mane video haikhlai phai masa paisio please ani nokni borok no klai bo ani bisi sachuri please norong je jaga phano bono nugui tongkha hwnkha hwnkhe o contact number jeska phano kwrwngna nongthong aswkna hwnkhe je mansak ani o video no kisa share khaidi ani bagui ya bini bagui tei bini bwsa tongo bini bwsa khoroksa tongo 3.5 bosorni bini bagui bono maya nangui please o video no kisa share khaidi je jaga phano norong nugui tongkha friend chirwng norong je jaga bono nukha hwnkhe please o contact number o contact khlaina nongthong aswkna ani norong ni thani kok kwchar mung please share khaidi je mansa please.